Hospitalo Bubagra produk kisur debru mane Achaimani salno Rwgwi MLA Dangshu ni sak tharmungbai long traibeli ni dalbidal rwngnok tei sak hamnogo Bakha dalbidal manai Khwnwi. Ashala Khorang school, hostel, hospitalo, Bakha dalbidal manai Khwnwi. Abo haike manai Khwnwi chubachu manma bai rungsrwngnai tei sak hamnogo tongnai lukurang bisingo nukjaka khatongmo. Ta? Laluki Tripura. Nung bo class pore? Class 9. Nung school ni bubung khai? Muluga class 12 school. Nok to noi tama mankaba sobone upolokhe tama bakpai. Chini dia tak botoman tong nai raja bini badini bagoi chumatinem joto hostel nam kolom khata aro ken Bakha. Chobo bakpai. MLA sar. Chini Bubagra ni Achaimani salo ko residential hostel tai hospitals charta ko PHC tai ekta CHC o jagao ei chajaknai item rok Bakha the student rok nong ke notes kolom rok initiate khaika Tripura party YTF TWF tini TWF rok khai tekesa jaga thangmani bagai tini oro sopailiya haike kabangma jagano chung distribute khelega part khai Bubagra ni Achaimani sir tekesa sumong Bubagra ni Achaimani salno sawai tabuni ei je youth generation jeta drugs by edike kubul tongai mate tini hai sal gatharo tamo kok janai sal tini ni salo actually obno kasar na musumo tini salo simi ya delino kaisa drugs rokno ti jara charai rokno songi tongai dok borok ni thani kaisa message norok addiction na kai norok ni dofa no addiction di norok ni culture no addiction di Achaimani stongo kai drugs na kan kai thinai salja ne drugs tangi nana ba kai norok ni bos kango future gabangma kaham tongo chung norok ni thani chung norok no support khainai 100 bar support khainai ambai norok drugs rok baita khobudi especially tinio kokma samani karon kai Bubagra youth rokna sakai hamjaga youth no tisana bagai chaithogui tongman jaga norok bo jaga phandrna Chini Bureau report Chini Khorang.